Añárar decót furaiyó mara Ruáingga zatir bóta. Mura haçi gira dódde kiyólla, Ruáinggare hom sinor fólla. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 20 tarík Októbor 2024, roibar. Duniya bórot asé de Ruáingga bái boin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán bicí zoruri hóbor. Aijjar foóila hóbor eéde, gotá háilla dúijjalóti aijja biínna foijjonto Mongdu thoónor ar thoónor atarafot uttor Dháke adde doóin Dháke lagatar militari kaunsil adde zalem terrorist Mog bagir dormiyanor mazé mukabela ókkol óat asé. Ar mukabela ódde éçe militari zet pilin loi dhoóñr dhoóñr bombari ókkol gorér, ziínor zoriya guñça Mongdu thoónor meçi foijjonto tóttor adde héndilla lokal report mutabek zana giyé. Yárbaade elekar dhoóñr dhoóñr gór ókkolor mazé yó bombari gorér. Yárbaade lokal report mutabek sirif Mongdu thoónor atarafot ar thoónot héndilla noó, aró bicí zaga ókkol ziín murar bútore héndilla Mongdur uttor Dháke, Búsdongor elekat, doóin Dháke, héndilla zaga ókkolor mazé yó becá bicí laráir awaz ókkol héndilla fúnedde yíano maincé hoói fare. Ar larái híin halloi soler, halloi nosoler yían hoói nofaré. Yárbaade helikoptar zeto uri uri aré murar uzi yó zade asé. Ar zominot aiyaré yó lagatar fáiyar ókkol gorát asé, dhoóñr dhoóñr lanaji ókkol marat asé. Aró zominor report mutabek Ruáinggar fridom fáitar adde Mog bagir dormiyanor mazé yó Mongdu adde Búsdongor mazé lagatar mukabela ókkol óat asé de yíanoré yó zana giyé. Yárbaade dusára zoruri hóbor eéde, Mongdur uttore Kommóunse Foira Bazaror mazé zalem terrorist Mog bagi ekkán dhoóñr gorí aré mozbut gorí Mog bagir hedkuatar banaiyé, ziyánoré Mongdur hedkuatar hoiyaré maincé siné. Hedkuatar yíanor mazé yar age lóti aré héndilla Ruáingga ókkoloré dóri nizai kuli goráito. Ehóno lagatar Mongdur uttottú ar héndilla ehón ehón bondi gorí raikké de Ruáingga ókkoloré dóri nizaiyaré ítara zobordosti kuli ókkol gorár. Yar hoyek mac age Mongdur uttore fara farattú 30 zon, 20 zon, 10 zon héndilla héndilla manúic ókkol magitó de híino héçe nizaitó. Ar zeéñttelóti giyé hééñttelóti kiyóttu 6 mac, 8 mac, 5 mac héndilla uddú yó asé. Yárbaade yó ar hodún ziín lapata gorí, gaib gorí aré raikké héndilla manúic ótiyaré ehón lóti 2000-ottú 2500 foijjonto Ruáinggar jowan fuain ókkol, Ruáingga ókkol Mog bagiye Kommóunse Foira Bazaror ziyán Mog bagir hedkuatar asé, yíanor mazé raikké de yíanor hóbor faa giyé. Fúañti fúañti aró Mog bagir hedkuatar yían endilla mozbut gorí goijjé de, sairó dhákottú thaith gorí aré sikiuriti diyé, yárbaade Bangladecór bodhar loi aré yó mozbut gorí sikiuriti diyé. Yárbaade hé elekat asé de Ruáingga ókkolóttu honó dabai cót goríbolla, zodi héttu niyala foredde óile ar Bangladecót aá foredde óile mustokil hítarattú ijazot lage, odhar diyé de óile zai fare. Ar odhar loibar cómot bicí bicí thiañ yó usól goré. Ehón ze Ruáingga ókkolóre Mog bagiye dóri nizaiyaré héçe kuli gorá far, ham gorá far, hítararé ek dinor mazé 20 fuza, 25 fuza foijjonto bac gas haça de. Zodi no fare de óile becá bicí mara dóra goré, zai zulum goré de yíanoré yó hóbor faa giyé. Yárbaade zoruri hóbor óilde, gelde Ogost macór 5 taríkor mazé e zalem Mog bagiye Ruáingga ókkolór uore nosol kúci gorí baade 14 tarík fán foijjonto Mongdur thoónor mazé Ruáingga ókkol mara hát, dhola hát accíl. Yárbaade komplit 14 taríkor mazé Ruáingga ókkolóre Mongdur thoónottú ar thoónor atarafottú furafuri kontrol goríyaré Mog bagiye tarár zaga mutabek ligiyé goi. Ziín ehón Mongdur uttor saide Ruáingga ókkol asé, Mog bagiye bondi gorí raikké, héndilla Mongdur dhoóin dháke Cerefara, Boddel, Fadonsa elakar mazé yó héndilla kessú Ruáingga ókkolóre bondi gorí raikké, zeéñtte ítararé thoónottú niyalai loi zargói, ar fara ókkolóttu niyalai loi zargói, hééñtte Mog bagiye hoóilde tuáñrár górbari saitó aái faribá, héndilla thaim loi loiyaré, ar duandara ziín dón sombottí asé, híinoré héfazot asé né nái, tuáñra thaime thaime wokto loi aái faribá, héen hoiyaré hoóilde asé. Yárbaade ehón Ruáingga ókkol hás gorí Mongdur uttor saide zetará asé hítara nizor elekat, farat ar górot aiyaré kessú sóru saman loibolla, héndilla agottú lóti ek háfta dui háfta age Mog bagiré cóula tulí diya foré. Zodi ijazot faiyé dé óile héndilla aái fare, ar beci issá 99 parsent foijjonto ijazot node aibólla. Ar héndilla kessú maincé héndilla Mog bagiré dorhás di baade aái faijjé dé hom az hom Mongdur Háirfara foijjonto. Ar zetará aiyaré saiyé, hítara saádde elekar farar hálot kessú nái, sáf gorí borbad gorí félaiye, gór duar báñgi ar góror bútore kimoti saman iín óite sáf gorí leigiyé goi lutmat gorí. Yar baade duan dára beggúlun báñga súra, duanot honó sóru saman nái. Héndilla becá bicí gór ókkol, becá bicí duan dára ókkol lot faiyé báñga súra. Yar baade ziín ehón Mongdur toón adde ar toónor atarafor Ruáingar fara ókkol asé, iínoré mukammol Mog bagiye hókumot gorér héndilla zimmadar ókkol banai diyé. Hítarar órdar sára honíkka honíkka zai nofaré. Yar baade ehón hálot hísafe yián ekkán héndilla gorédde, Ruáingar dón sombotti sáf gorí lutmat goríyaré Moge kobza gorí féler. Yar baade Mog bagiye hoódde aró ziín Ruáinga ókkolor dón sombotti asé, híinoré dui híssa goríbou, ek híssa Mog bagiye loi félaibou, ar ek híssa nizor girósore dibou. Yar baade furafuri tarár átor mazé kontról asé hísafe Ruáinga ókkolore yián ekkán bicí dhoóñr nosól kúci hísafe ódode gorér, hás gorí ehónor woktór mazé Mog bagiye háñsorot goríyaré endilla hálot iín. Ehónor októr mazé Mog bagiye Ruáinga ókkolor uore koumi ducmoni gorí gorédde yiáno maincé buzí farér. Yar baade Ruáingar murobbi ókkole ziín Mog bagi komiti ókkol banai diyé hítararé, ar ziín nisab tokkar Mog bagi ókkol asé, fara fara gúre de hítararé boóut dhílla goríyaré hoiyé, héçe bútore tuáñra endilla pablikor dón sombotti ókkol endilla lutmat goródde óile, ar tuáñra edda hottú Arkan azad goríbolla, hókumot goríbolla endilla zodi hóf dekódde óile, ar tuáñrar bútore endilla honókkan hók no tákile, koumi goródde óile, honóttor mazé tuáñra kamiyab no óiba hén hoiyó hoói saiyé. Mogor manúice buzédde. Ehón Mog bagiye yar age militari kaunsile zendilla Ruáinga ókkolor uore zulúm goijjíl, zendilla kanun baindíl, héndilla torika loiyaré yáttu aró bicí dhabol Mog bagiye Ruáinga ókkolor uore tamam bortau gorédde yiáno mukammol report faa giyé. Yar baade Mog bagiye aró ottú midiya estemal gorí Ruáinga ókkolor dón sombotti óti ar Ruáinga ókkolore mukammol Mog bagiye hefazot gorér héng hoiyaré dec bidecor mazé endilla Ruáinga ókkolore kessú kessú modot sodot goríyaré fotó bidiyo gorí duniyar muntú ehóno lagatar tulát asé. Yar baade gotá haillar report mutabek ziín Mongdur uttor saide Darguafara óiti ar Zammoinna, Acíkkefara ar Icáfara zeçé zeçé Ruáinga ókkol asé, héçe thaime thaime Mog bagir kessú dhái ókkol aiyé, fañs zon, 10 zon héndilla. Hítara aái baade taráttu gorá foredde híin gorí fotó bidiyo goríyaré zagói. Ehón loti Arkanor Mog bagir hálot siríf fotó bidiyor mazé, onlainor mazé hókumot boni giyé goi de héndilla tor torika ókkol lagatar gorát asé. Zendilla ziín lawaka banaiyé hítara lawakar hamor mazé mukammol asé, ziín bát açár hítara bát açát asé, zetará lac açár hítara lac açát asé. Ar ehónor woktór mazé yó ekbare kessú no fán, héndilla Ruáinga ókkole buzé fán, ar Mog komiuniti ókkole buzé fán, Mog bagiye mukammol hétor uore hálotore solai zadde yiánoré yó hóbor faa giyé. Yar baade yó onorára tamam Ruáinga zati obuz táigiyé goi, ar Ruáingar bútore ekkán mahól boni giyé goi de, ettóke añára obuz, yar baade buzíbolla kucíc no gorí. Yar baade honó wojá sára loçóiya, honó moksód sára mukabela goróiya koum óilam de onorára Ruáinga zati. Fúnoiya buzóiya Ruáinga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.